Wujud kah? Nah, awal lah, wujud kah? Ini kidam kan lah. Wujud mulailah. Ingat lagi aku. C D E kan. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawa syaikhuna wa nawa salafuna sallallahu hadratin nabi wa alin nabi, khususan ila ruhi. Ila ruhi Habib Usman bin Abdillah bin Baik bin Aqil bin Yahya, summa ila ruhi Syaikhina al-Arif Billah Abi Muhammad Amin Badawi Sekumpul Rahim, wa ila ruhi jami'i masyayikhina wa muallimina ajma'in, wa walidina wa jami'il muslimin wal muslimin wal muslimat, anna Allah taghashana wa iyyahum birrahmah wal maghfirah, wa yu'idu alaina wa ala auladina wa dzurriyyatil muslimin bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim fid din wad dunya wal akhirah. Wa yaj'aluna min hizbihim wa yarzuquna mahabbatahum wa yahsyuruna fi zumratihim wa yadkhuluna al-jannata ma'ahum bi ghairi sabiqati 'adzab fid dunya wa fil barzakh wa fil akhirah. Wa ala ma nawa syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa waffiqna wahdina ila siratikal mustaqim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain, amin. Wujud artinya ada, maka mustahil tiada. Jadi wajib kita beriktikad, wajib kita beriman, percaya, meyakini bahwa Allah Ta'ala itu di antara sifat sidin itu yaitu bersifat wujud, artinya ada. Mustahil Allah Ta'ala itu tiada. Nah, wajib kita beriktikad. Lalu sebagai dalil firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah Ta'ala jualah yang menjadikan tujuh lapis langit. Allah Ta'ala jualah yang menciptakan, menjadikan tujuh lapis bumi, dan Allah Ta'ala jualah yang menjadikan apa-apa yang ada di antara langit dan bumi. Nah, itu dalil Al-Quran atau dalil naqal. Adapun secara akal bahwa mustahil sesuatu yang tidak ada maadakan dirinya sendiri. Ya lah. Ya. Mustahil sesuatu nang kadada maadakan dirinya sendiri. Kenapa? Karena dirinya sendiri ja kadada. Lah, kayapa handak maulah? Paham lah? Mun maulah tu kan artinya nang maulah tu bedahulu ada, lalu maulah. Ya lah, ini kan alam ini termasuk diri kita nih. Asalnya kadada, nang benda kadada nitu nah mustahil maadakan diri sendiri. Kayapa maadakan, bendanya aja kadada. Paham lah, kawa lah anu lah, memikirakan tu kawa lah. Kan biasa nang maadakan tu nang apa ngarannya, sesuatu kadada tah menjadi ada. Nah, itu pasti nang maadakan tu urangnya bedahulu. Ada bedahulu, hanyar maadakan sesuatu. Amun nang misalnya kadada, nih kadada, kawa lah maadakan dirinya? Hah? Mbah kadada. Ya Allah. Nah, jadi jelas alam ini asalnya kadada, ini menurut akalnya. Ya lah, alam ini asalnya kadada, mbah kenapa jadi ada? Karena diadakan. Jadi melihat langit diadakan oleh Allah, melihat bumi diadakan oleh Allah, ya lah, melihat tumbuh-tumbuhan, binatang, lah, apalagi air, angin, termasuk diri kita nang paling parak, itu ada nang maadakan, yaitu Allah. Sugih kada Allah Ta'ala tah? Nah, sugih kada? Nah, sugih kalo. Nah, rambutan ja berapa macam? Nah, pon, kada dulu macamnya berapa? Nang pian tahu tah? Garuda, batuk, hah? Timbul, penganten, intalo, entah lagi, mana lagi? Hah? Apa teh? Apa? Kada dulu rambutannya aja dulu. Batuk. Apa lagi? Sudah Garuda. Banyak ngaran rambutan tuh. Ya. Nah, lah, macam-macam. Ada nang rambutan tuh mulai lagi mantah manis sampai masak. Ada jua mulai mantah sampai masak masam aja. Rambutan apakah itu? Ah, nah. Rambutan apa orangnya? Betul lumuan kah? Lumuan. Nah, ya lah. Tapi lumuan tuh dua macam, ada nang manis tuh jua. Nan lah. Insyaallah. Antiknya pulang tuh nah, di pohonnya tuh nah, bila di apa, dikupas di apa itu, andaki tanah, andaki sabut ja lah. Cangkok baakar ja mau. Nah. Tapi mun banih malah dicangkok. Padahal sama-sama di tanah itu tumbuhnya lah. Tuhan tah ampun ulah, ampun gawian tah, Tuhan ampun ulahan. Ya, coba. Ada lagi nang antik pian. Ini pohon tatak plak sambung pohon nang lain. Bebuah pohon nang di atas nih. Hah? Stek ngarannya lah. Hah? Kada mati tuh. Ya lah. Pisang ada juga pisang. Hah? Disetek dah. Kah? Kan nang di bawah itu kan aturnya tumbuh lah, menunjul aturnya teh. Ada yang disetek mau lah. Disetek kata. Di atas mahuli dan di bawah penurun. Gitu kan? Iya, punya bubuh ganal kada, halus kada, ya beda. Kan kadalah anu kehebatan Tuhan tah. Insyaallah. Iya. Ada imbahnya bebuah mati. Ya lah, sekali bebuah aja mati. Tapi ada nang, oh, berapa tahun bebuah terus saban tahun. Apakah itu? Ya durian lah, limau ya kalo. Takana pisang. Sekali ja bebuah seumuran. Hah? Kada sekali ja dulu bebuah lo. Nah, anak tu lain pulang tuh. Insyaallah. Nah, kan kada tak kalau kita memikirakan tah hebat Allah Ta'ala tuh ya Allah. Sidin ja maulah barataan tah. Cuma kadang-kadang kita kaya ini lah, ini pumaan ya lah, ditabasi. Nah, kemudian dihambur pupuk macam-macam ya lah, pas bebuah labat, wah unda jar jadi bebuah labat nih karena dipupuk di macam-macam ya lah, kaytu dah kalau lah. Nah, kalau itu sabab benar aja, adat benar aja, kada apa-apa baik tekad seperti itu. Tapi kalau kita meyakinkan pupuk nang baulah napa? Hah? Nang maulah tabal, nang maulah subur, semata-mata nang itu kada dari pertolongan Allah, syirik teh. Nah, syirik. Nah, itu iya nang tahun dudi bebuah tong tenggalam, tenggalam pumaannya. Kenapa? Karena melakukan kesalahan lawan Tuhan. Bukan tasalah ba itu, ba apa ngarannya, memupuk, ma apa segala macam, kada tasalah, tapi itu cuma usaha ikhtiar. Tetap aja nang jadi labat Allah nang malabatakan, jadi subur Allah nang menyuburakan, kaytu nah, ya lah. Nah, itu tuh urang betauhid seperti itu. Mun kita kada betauhid, ya tuh kita tarus, kita tarus nah. Aneh bin ajaib jua di manakah dah tuh. Anu, balum lagi tuntung pumaannya sudah behutang. Paham lah pian? Nah, belum lagi bulihin apa-apa sudah hutang dah. Jadi maka bepadah pulang, pabila pian bayar, kena jar bila pumana, Pak. Tantang kada tuntung baanu nih. Nih, apa, mengatang. Pumannya belum tuntung, belum apa-apaan lagi, jadi ja belum. Hanyar banyu dalam-dalam ja nya. Ya lah, banihnya belum diulah lagi anak banihnya. Sudah, kena jar, kena anu upahnya, kena harga banih ja bila sudah mengatam nih. Iya, berapa agak anu. Sekalinya napa tenggelam pumannya. Hah? Pajang parai pang utang bayar. Pasti bayar hutang kita. Leh. Enta kita. Iya. Sudahnya kadang-kadang bejakat kada, urang bahari tu lah, ulun ingat banar ruh kaya itu nah. Handak batanam tu, anu dulu sidin dulu, doa selamat dulu. Ya lah, basalawat sedang apa kah dibaca sidin tu nah. Jadi batanam tu, anu jua, jadi kalau batanam tu batasbih jar sidin nah, subhanallah, subhanallah, sambil mana tu lah, subhanallah. Sampai berapa juta? Mau, karena bila handak mengatam tu, katam sedikit dulu, berdoa selamat pulang. Jadi, Bang. Inggih. Lain lah urang nang memulai itu nah dengan apa ngarannya, memohon kepada Allah, imbah tuntung tu bersyukur kepada Allah, lain hasilnya dasar beberkat. Wahini ya Allah. Dapatnya pulang anu wahini apa? Mesin. Hah? Tahambur-tahambur lah. Kadada lagi anu manusia wahini. Ih. Lalu kurang bersyukur. Nah. Jadi nampak di alam semesta ini kekayaannya Allah Ta'ala, kesugihannya Allah Ta'ala. Ya lah. Nah, itu nang ngarannya ghina atau ghaniyun, ngarannya sugih Allah Ta'ala. Makanya ujar Tuhan, "Wallahu ghaniyyun 'anil 'alamin." Allah Ta'ala tu maha kaya daripada tiap-tiap sesuatu. Apa maksudnya maha kaya? Maksud maha kaya tu lantaran banyak ni kah Tuhan disebut kaya? Kada itu. Nang disebut kaya tu, Haji Budai, Tuhan itu adanya kada bahajat diulah. Paham lah? Bukan kaya ni ada langit, bukan. Itu tu tanda alamat bahwa Tuhan tu maha kuasa, maha besar. Tapi bukan kekayaan. Tapi kita memang kada salah jua pang urang menyambat ni kekayaan alam, apa, kekayaan Tuhan. Tapi sebenarnya nang bujur-bujur kaya itu Allah Ta'ala tu kada bahajat kepada nang maulah. Paham lah? Amun kita ni lah raja toh, atau siapa aja sugih banar, tatap bahajat. Hah? Kadanya, maksudnya tatap bahajat. Bahajat apa? Kawalah jadi raja mun kada diulah? Hah? Ayo. Kada lo betakun dulu. Kawakah jadi raja mun kada diulah? Jadi presiden kawakah? Kada kawa. Jadi bahajat banar ngarannya diulah, supaya diulah tu bahajat banar. Sebab dirinya sendiri kada kawa maulah dirinya sendiri. Si raja, si presiden tu kada kawa. Lain Tuhan, Tuhan ini kadada bahajat diulah. Nah, itu nang bujur-bujur sugih. Jadi sugih itu bukan banyak nang hakikat kesugihan tuh. Nang hakikat sugih itu bukannya banyak nang itu, kada. Apalagi makhluk kita manusia ini kan, siapapun banyaknya, ada orang mati bawa bantal. Nah, sakta terdengar pang nah. Mulai Sungai Lulut diam nah, ke Kalayan, Kapuran pulang, kadada orang mati bawa bantal. Nang ada tuh dibawa jua, tapi sampai ke anu ditinggal, diganti apa? Hah? Nah, ya kalo. Sugih lah bantal tanah tu lah. Kalaupun sambatannya misal, wah, jar rumah sidin jar 100 buah, jar mobil 200 buah, sambatannya. Tapi ketika mati, nah, jadi ngarannya anu apa, kada sugih ngarannya itu. Jadi nang sabujurannya sugih itu, hakikat sugih itu bahwa kada bahajat kepada diulah. Kada bahajat kepada diciptakan. Nah, apalagi Tuhan tu bahajat kada lawan makan, minum, guring, segala macam. Ya kalo, kada bahajat kada lawan tempat kedudukan. Kenapa? Karena belum ada sesuatu, sidin sudah ada. Lawan kita, mun kita ni kawalah diadakan toh, tapi tempat baandak awak ni kadada di mata, di apa? Hah? Coba diulah Tuhan. Bumi kada diulah Tuhan, di mana hidup? Coba, kawa kah? Kada kawa. Diulah Tuhan pulang nah, bumi ada. Ya kalo, diulah Tuhan bumi ada, kawa berdiri. Angin kada diulah Tuhan. Ini nah, kasihan banyak nang pina sakit napa mencari oksigen, lucut ke rumah sakit malah kada kawa, habis stok. Iya, sebabnya ujar diborong buhan nang isolasi, apa? Isolasi lah, isolasi mandiri. Nah, iya nang arwah anu, bini Pa Udin, RT. Berapa siaga dicari, itu Bhayangkara dicari, apa lagi, Ansari Saleh, itu di mana nang ada di Ulinnya, itu pun di Ulin, di Ulin, Pak, kami Pak nang ada ni sanggup 3 jam ja nah, lebih pada itu kada apa lagi ni menampung. Jadi jar Pa Udin RT, barang aja, nang penting selamat dulu, anu nih, pertolongan. Pas saya habis 3 jam habis, kada berapa anu aja meninggal ai lagi nang bini tu. Nah, maka pulang wahini ngalih ai lah. Mun sakit wahini nah, sakit wahini handak masuk ke rumah sakit ja, tanda tangan Covid. Orangnya dites belum apa kada, pokoknya bila masuk rumah sakit Covid deh. Hah, ya apa itu? Hah? Pokoknya bila masuk rumah sakit Covid sudah. Nah, mesti handak kawin di rumah sakit Covid jua lah. Aduh. An lah, jadi nyata banar Tuhan tuh sugih. Jadi kesugihan Tuhan itu, kekayaan Tuhan itu, ya kita kan secara orang awam nih alam semesta lah. Boleh lah itu ya kalo lah. Tapi kalau hakikat sebujurannya sugih itu bukan banyaknya ini, tapi sebujurannya sidin tuh kada bahajat diulah. Nah, kalau kada bahajat diulah, segalanya kada bahajat. Ada kita ini bahajat diulah, bahajat makan minum, bahajat apa? Bahinak, bahajat istirahat dan sebagainya. Bah, jadi nyata banar pakir. Raja kah, presiden kah, siapa kah, makanya jangan sombong, jangan angkuh, ya kalo. Nah, iya. Jadi itihi anu tadi apa, kenyataan wujudnya Allah. Jadi alam semesta ini kenyataan mazhar dalil wujudnya Allah. Melihat langit ingat kepada Allah nang maadakan. Melihat bumi ingat kepada Allah nang maadakan. Nang lebih lagi, nang paling parah, yang disebut langit karena paling jauh lawan kita kan. Langit nih lawan kita penglihatan kita paling jauh langit kalo. Nang taparak sedikit bumi, lebih parak lagi diri kita sendiri. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Lah, di diri ikam tuh nah jar Tuhan, ikam kada melihatkah aku? Artinya tanda, apa? Tanda aku ni ada, ya kalo, kenyataan aku ni ada, kenyataan bahwa aku ni wujud tuh diri ikam tuh nah. Nah, jangan tasalah paham, deh. Jangan salah paham lah. Aku tuh di YouTube tuh masih ada lagi tuh, kada dihapusnya tuh saya anunya tuh. Ya Allah, cuma kiapa ya, Dek? Tuhan itu ujar, di diri manusia ini nah ada rahasia Tuhan, ujar gurunya tuh. Lah, di diri manusia nih ada rahasia Allah. Napa rahasia Allah? Yaitu ruh. Ya kan? Nah, jadi ruh ini itulah sebenarnya manusia, sebenarnya insan. Ujar si guru tadi, ya kan? Ini guru tadi tuh nah membuat di YouTube muridnya tuh. Nah, jadi ya keterangan dari gurunya kan, jar gurunya bahwa di diri manusia ini ada rahasia Allah, ya kan? Yaitu roh. Nah, roh itulah sebenarnya manusia. Bujur aja kan, situ tuh bujur aja sudah. Nah, jadi roh itu adalah apa ngarannya, rasa. Paham? Jadi manusia anu apa nih, manusia tubuh kasar maksudnya. Yalah, di dalam manusia ini ada rahasia Tuhan. Siapa rahasia Tuhan? Yaitu roh. Ini ujar guru tadi, yaitu roh. Roh itu apa? Yaitu rasa. Nah, itu kada kibit tuh nah. Sakit kalo. Ya lah, kenapa jadi rasa sakit? Karena roh ada. Amun roh kada ada pang? Hah? Iyalah. Tapi ada urang nang dikipit kada merasa. Hah? Kada, kada katur kada. Hah? Stroke lah. Artinya kada mati tu lah. Ya Allah, kada mati kalo urang tuh. Ya kalo, nah dikipit kan sakitnya. Kenapa? Kada rasa. Dan berarti di situ kadada roh lah. Nah, itu kah? Hah? Ayo dulu takut. Nah, lah kada kita terus amun guru tadi lah. Kita kada nitunya ya lah. Ini jar guru tadi maksudku tuh nah, hati-hati mengaji ini nah. Kalau pina takaji nang tasalah. Jadi di dalam tubuh manusia itu ujar guru tadi tuh nah, nang di YouTube tuh ada rahasia Tuhan ngarannya roh. Roh itu apa pada diri kita nih? Yaitu rasa, nang rasa sakit, rasa senang, rasa bahagia, rasa kecewa, rasa sedih. Itu jarnya roh. Roh rasa tuh nah. Mun handak tahu roh tuh yaitu rasa. Bujur kah? Ini jar guru tadi. Nah, lalu jarnya sebenar-benar rasa tuh yaitu Allah Ta'ala. Dia, hah? Berarti nang merasa sakit, bahagia, senang, Allah Ta'ala tuh lah. Hah? Hah? Kada, iya kah? Jar guru tuh nah. Ya kalo? Nah, amun nang kaya itu, aku betakun dulu nah, rasa tuh di mana andaknya tadi? Di dalam tuh. Berarti Tuhan bebuat lah di awak. Nah, adem dulu nah. Bebuat kada di awak? Mbah, rasa sakit, rasa senang tuh di mana andak? Di awak lah. Di roh tadi pang. Nah, jadi jarnya roh itu yaitu rasa, rasa tuh yaitu Allah Ta'ala. Sebab bila kadada nitu jadi mati manusia. Hah? Hah? Jadilah anu, roh tuh kan baandak di awak lah. Rasa tuh baandak di awak. Berarti Tuhan baandak di... Nah, masuk akal lah sudah tak? Mulai camuh dah. Hah? Satu, sudah tecamuh. Nang kedua, orang mati tuh rohnya masih ada kah di tubuh kadada? Maka mana rohnya? Istilahnya dicabut lo, ya kalo, dikeluarkan kalo. Berarti Tuhan bisa keluar pulang. Hah? Iyalah. Ma, iyalah. Ini berapa ikung urang nah? Urang 10 misalnya. Berarti 10 roh lah. 10 ikung Tuhan. Ya. Eh, bayar jua siapa nih? Siapa? Yaman nih. Nah. Ha, masuk akal kada? Nah. Ini Yaman nih, maka di lokasi situ urang nih majar. Hati-hati kan. Ih, ya Allah. Maka mantap banar. Nah, kada pun sengaja pun kaya ini kan kupas-kupas kalu pina kalu takaji Tuhan di awak. Maka Tuhan itu wallahu muhitum bil alamin. Allah Ta'ala itu meliputi, meliputi alam semesta. Artinya apa meliputi itu? Kada di awak aja nyatanya Tuhan, kada mun Tuhan baawak, babuat di awak lah. Nah, jadi oleh karena itu dalam tauhid ini kada ada istilah hulul, kada ada istilah ittihad. Hulul tu tahu lah, iya nang kaya ruh tadi babuat di awak. Hulul ngarannya batampat. Mustahil Allah Ta'ala batampat, mun Tuhan batampat berarti halus Tuhan tuh. Ya kah? Nah, atau Tuhan tuh baittihad, bersatu, bersatu tuh belepak. Tuh kaya baju nih belepak ngarannya, bersatu ngarannya. Baju lawan apa? Lawan badan ini bersatu ngarannya, belepak. Mustahil jua. Hah? Iyalah. Nah, mbah pang, pokoknya Tuhan tuh laisa kamitslihi syai'un. Ya kalo, bukan seperti makhluk. Nah, jadi lah kita menonton alam semesta, melihat alam semesta ini, melihati akan kenyataan adanya Allah. Ya lah. Nah, mudahan ai diberi paham lah. Mudahan diberi mengerti aja kita nih ya kalo. Ih, nah, awak seserba tuha, ya lah, seserba tuha. Nah, seserba tuha kada pinandu lawan nang maulah kita, kada pinandu nang maadakan alam semesta. Masya Allah, ruginya hidup lah. Nah, kenapa? Karena asik bausaha bacari nang pacangan ditinggalakan jua. Nah, rugi banar, rugi banar. Maka patut bagi mukmin muktakid bahwa ia ingat kepada Allah pada tiap-tiap yang maujud jua adanya. Nah, jadi adabnya Haji Budi lah, adab kita atau amalan kita terhadap bahwa zat Allah itu bersifat wujud ada, yaitu kita maingat kepada Allah. Kayapa cara maingatnya? Itihi ulahan sidin, itihi ciptaan sidin. Ya lah, manusia nih, mama abah sama, tapi anak lain-lain. Bujur? Eh, muha ada nang bulat, ada nang napa? Lonjong kah? Iyalah, ada nang putih, ada nang, nah, ada nang putih kada, hirang kada, napa nih tuh? Hah? Lain sawo buruk. Ih, nah, kaya Yaman ini napa? Hirang kah putih kah? Sawo matang. Sawo matang. Ih, nah, ya kikis ja ikam tuh, kaya itu pang ja tumbuhnya kulitnya, tetap kada diubah-ubah tuh. Ya kada? Cuma wahini ada aja vitaminnya tuh nah. Bila kita minum sekian sekian bulan tuh putih awak. Coba ya man ya. Oh, bah. Kemudian di banyu panas tuh sampai ke Utuh Longor putih. Insyaallah. Nah, maingat Tuhan tuh lah, artinya kita sudah belajar nih, ya lah, belajar memakrifati sifat Tuhan. Sifat Tuhan nang berngaran wujud, ya lah. Kan salah satu sifat Allah tuh wujud, artinya ada. Nah, cara maamalakannya kaya apa di batin nih? Di batin kita, di hati kita, cara maamalakannya melihati ulahan sidin nang diwujudakan sidin, nang ditampaiakan sidin tuh. Ya lah, bahwa sidin ada, ya nang ditampaiakan situ langit asalnya kadada ada, bumi asalnya kadada ada, manusia asalnya. Lalu melihat apapun itu semua menjadi kenyataan mazhar, ya kah? Dalil adanya Allah. Ingat, asal ingat kaya itu aja nah, ingat nah. Ini Allah, ulahan Allah, ini ulahan Allah. Pokoknya saalam nih pang, sebabnya langit, bumi, dan apa antara langit bumi itu ciptaan Allah. Asal kita ingat aja ini ulahan Allah. Tafakur kita itu, tafakur ngarannya, itu lebih baik daripada beribadat 70 tahun. Ini secara sufi, secara tauhid. Kada kaya itu cuma ini Yamani tuh duduk di muka toko tuh lah, ya lah, melihati manusia tuh. Insya Allah ja ikam manusia ini kan rambutnya ada nang ikal, ada nang apa? Hah? Panjang, beta apa lagi? Pendek, beta apa lagi? Hah? Apa? Apa aja? Apa aja? Gondrong kah? Hah? Gondrong. Gondrong tuh ya panjang jua lah. Ada nang ikal, ya lah, ada nang lurus, ada nang putih, ada nang apa, hirang rambut tuh. Ya lah, macam-macam. Ingat itu, oh, Tuhan dasar hebat Allah Ta'ala. Nah, inggan situ aja kita tuh, itu sudah lebih baik daripada beribadat 70 tahun. Nah, itu pahalanya. Janganlah mbah itu kada sembahyangan lagi. Bahapal lalu ngarannya. Ini kan Tuhan tuh, daripada kehimungannya Tuhan tuh kawa apa ngarannya sidin membalas kepada hambanya. Nang hamba tadi mau mengenal lawan sidin lewat ulahan sidin. Nah, kaya kantang, lalu kita tuh rasa membesarakan lawan Allah Ta'ala tuh, ya Allah, memuliakan dengan Allah Ta'ala. Kenapa? Sampai-sampai diri kita tadi nang kadada menjadi ada, komplit pulang. Ya kada? Nih, manusia nih ada, percayalah ikam, punya jeriji 12. Hah? Cabang. Ini kita 10 lah. Jangan nang 12. Ini dua ada cabang. Hah? Coba cabang ini kelingking. Hah? Bisa aja kada di kelingking. Ini kelingking lah. Jadi. Macam-macam. Ya di sinilah, di sini ya lah. Jadi anu nah, betul ya, ibu jari ya lah. Hah? Coba ada aku lihat di sini lah. Ini kelingking. Kelingking ada. Banyak macam-macam. Ayam tuh biasa berapa jeriji ayam? Enam. Berapa? Enam. Hah? Bapak. Sebelah tiga. Berapa? Tiga. Hah? Delapan. Dia berhitung. Lapan dua, lapan dua. Nah, bisa nang sembilan. Cabang. Bercabang. Nang di atas sudah bercabang nah. Allah, ayam. Ya. Artinya maksud kita tuh lah, arti Tuhan tuh lah. Nah, ada kambing, ya mana? Kambing di mukanya aja berdua, nang di sini nih kadada, kadada bebatis. Ada, onta kaya itu jua. Hah? Iya. Ih, antik banar. Jako Tuhan tu pang ampun, nah Tuhan mahandaki tu kawa lah. Nah, ada manusia batangan kada babatis kada. Suah melihat lah. Bila? Hah? Adalah. Hah? Ada nang di Tanjung tuh, siapa tuh? Nur Sehat ngarannya. Iya lah. Nah, kaya Tuhan Maha Sugih lah, makanya sidin tukang ulah sidin mahandaki ya lah. Ayo, rumah sing ganalan, cuman ya bila urang datang ke situ, anan sebenarnya tuh handak maitihi keanehan itu benar ya. Mandi keanehan pang urang tuh kan kada batangan kada babatis hidup aja maksudnya tuh lah. Ternyata inya itu saban tahun lagi nang kada nang anu nah, kawa manulakakan urang baumrah ni batiga, baampat, ada nang keluarga terus ada nang urang lain yang handak. Bapandar kada bisanya, tatawanya sudah kaytu ja Nur Sehat tuh. Nah, dia bayangkan rumah sing ganalan, urang bada bebis, dua bis, tiga bis bemalam, silahkan ja situ. Ya, kita pang. Hanya Tuhan mahandaki ya lah. Nah, makanya tadi kita ini jangan merasa hebat, jangan merasa mulia, jangan. Mun Tuhan handak menghinakan, biar kita lengkap komplit. Tangan lima, ni lima, 10 jarijinya, batis 10, 20, ya kalau kepala, mata komplit, tapi mun Tuhan handak menghinakan, tetap kita kada tapi diherani urang. Ya lah, walaupun urangnya cacat lah jar kita, tapi mun Tuhan memuliakan. Dahulu ada aku keluarga, ngaran sidin Haji Mashor. Haji Mashor pincang urangnya. Pincang lah. Bini sidin percaya lah ikam, tiga bini. Sidin pokoknya bila wani pang urangnya deh, wani pang urangnya. Sidin biar handak bakalahi tu kada bukahan dah, Bang. Tapi urang baparak dia sudah taduduk. Polisi, tentara nang mandi wadah situ. Nah, ya. Tapi anak sidin sendiri napa bakalahi rabit tarus awak. Urang lain nang dimandi sidin tahan tu, Bang. Ya, urang dah menyerang lawan sidin karena sarik lah. Nya, sidin tu bibinian tu bila sidin handak dapat sidin tu pang dah. Asal sidin melihat ja bibiniannya, tahu ngarannya, iya am dah perindangan tu pang. Ha? Ya, bini tiga, bayangkan urangnya bajalan ja kada kawa, kada diangkat tu pang urangnya. Ha? Mulai lagi halus kita, zaman ni. Iya. Bah, basugih pulang motor berapa buah bisi. Nah, cuman mamandi urang sidin tu lah. Cuman itu tu pang. Anun sidin tuh, anak aja dimandi. Nya kan, ya kaya itu pang sudah lah. Jadi dimandi, yuk, di sidin. Nah, bakalahi tuh rasanya, rabit jua ai. Tapi urang lain ditembak segala macam, tentara mandi, tahan. Kayapa? Tuhan lo nang kuasa, kada sidin kada. Nah, makanya jangan cakah, jangan anu. Nah, lah. Nah, tadi kita maitihi Tuhan, maitihi Tuhan jar, maitihi apa ngarannya kenyataan kehebatan Allah Ta'ala, adanya Allah Ta'ala, maitihi di mana, di ulahan sidin jua. Iyalah. Nah, jadi di samping itu kita jangan modal agak, jangan nuduh, jangan. Kenapa? Karena sama-sama ulahan Allah, sama-sama ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan Tuhan memberi makrifat lah. Nah, jadi tadi amalannya itu tadi batinnya, kalau jikir muntung tuh ya la ilaha illallah, Allah, Allah, Allah tuh nang dibanyaki. Mudahan berikit. Nah, berikitnya itu karena sudah terbiasa berzikir di muntung, karena di hati itu mudah berzikir. Wallahu a'lam, ila hadratin Nabi wa alin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala man arsaltahu rahmatan lil alamin wa busyra lil mu'minin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركاتهم عنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.